مجموعة عين الأندرويد تقدم قناة SBS أندرويد. مجموعة عين الأندرويد تقدم قناة SBS أندرويد. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المهداة رحمة للعالمين. إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الشرح إن شاء الله غنشرح لكم كيفية إدماج الأصوات فوكاليزر إكس مع المحرك سمارت فويس. غير للإشارة، بالنسبة للهاتف ضعيف الجودة بحال اللي عندي دابا اللي كنسجل به، غنحتاج لواحد التطبيق. هذا التطبيق غنكتشفوه بعد قليل. وبالنسبة للإخوان اللي عندهم الأندرويد من المارشميلو للفوق، يكفي أنهم يوضعوا الملف ديال الفوكاليزر إكس في الستوكاج د لاباراي، في فيشي في ستوكاج د لاباراي، في شي دوسي تمايا، إما دوسي دونلود ولا أي دوسي، يكتبوا شي دوسي تما ويحطوه فيه طبعا الأصوات اللي غادي يبغيو يعدلوا عليها بالإضافة لسمارت فويس. وغادي يقوموا بهذه العملية اللي غادي نقوم بها دابا أنا من خلال هذا التطبيق اللي غنمشيو ليه دابا حاليا. إذن بسم الله. Du recordé, écho, email, File Manager HD. هذا هو تطبيق فيل ماناجر HD. ندخلوا ليه. Ouvrir le tiroir de navigation. وغادي نقلب على Fichier récent. Image 2. Audio 3. Vidéo 14. Document 44. Appareil. إذن أباغاي. غندخلوا لاباغاي نقلب على Android, un élément, non coché, DCI, non, 2.drive-bas, download, 2 éléments, 18 mars 2019, 18h26. إذن دوسي دونلود، حطنا الفوكاليزر إكس في دوسي دونلود. ندخلوا ليه. Non coché, case à cocher. Vocalizer X, 4 éléments, 18 mars 2019, إذن 16h30. ها هو دوسي فوكاليزر إكس. ندخلوا ليه Vocalizer X, appareil. ونمشي نقلب على الأصوات اللي حاط فيه. Non coché. Arabic Leila Plus, un élément. إذن أغابيك ليلى بلس، أول صوت غادي نعدلو عليه هو أغابيك ليلى بلس. ندخلوا ليه Arabic Leila Plus, appareil. وغادي نمشي نقلب على Arabic Leila Plus, appareil. Émulative, 0. Download. Vocalizer X. Arabic Leila Plus. Arabic Leila Plus, un élément, 18 mars. أغابيك ليلى بلس أنيليمو. أعطاني بأن فيه دوسي واحد. غندخلوا ليه. لا، Arabic Leila Plus, appareil. Download. Vocalizer X. Arabic Leila. Ara, un élément, 18. نقلب على أغا، دوسي أغا. أعطاني فيه توا أنيليمو. غادي ندخل ليه نقلب على Ara, appareil. Ara, appareil. Vocalizer X. Arabic. Ara. Speech, 2 éléments. سبيتش. هذا الدوسي هو اللي كنقلبوا عليه. غندخلوا ليه غادي نلقاو فيه جوج ديال الدواسة. Appareil. VE, un élément.
Component 5 éléments 18 غنلقاو الدوسي الاول كومبونون والدوسي الثاني un élément في هو في. اذا غادي نمشيو ندخلو الكومبونون component 5 éléments 18 marques كما سمعتو. كومبونون فيه 5 إليمون، هاد 5 ديال لي زيليمون غادي نعدلو عليهم. كيفاش الطريقه نعدلو عليهم؟ اذا ندخلو لدوسي كومبونون component appareil وغادي نبقى نباليه تنسمع ARA SPI CLC-RW-CFG 3.XMF 4,84 MB 18 mars 2019 هاد الإليمون الاول انا معدل عليه. اذا البقيه هي اللي غنوريكم كيفاش الطريقه ديالها. كنبالي فيه 5 ديال الإليمون كلهم غادي نعدلو عليهم. الاول معدل عليه Mon cocher الثالث هو اللي غنوريكم الطريقه. وسمعوا سمعوا اخر حاجه يقولها بوان دات. هذيك الدات هي اللي غادي نمحيو ونعاود دات كتكتب بالدي ا تي غنمحيوها وغادي نعوضوها باكس ام اف. اذا غنباليو تسمعوا الشيء. انا هذه الطريقه نتوما ما غاديش تلقاوها في ملي غادي تمشيو لميفيشي. غادي تضغطوا على ليليمون ضغطه طويله والنوب الثانيه بقاو حاطين صبعكم باش يتكوشا وتقلبوا على اوتر زوبسيون. تدخلوا لها تقلبوا على غونومي. هادشي كامل غير خصنا نقلبوا على غونومي. انا غادي نكليكي على بليس. ها هي لقيت غونومي غندخل ليها. وغادي نطلع بمني كونتكستيال لوكال. Dans la liste. Navigation. Option de modification. Menu contextuel local. Option de modification. اوبسيون دو موديفيكاسيون غنضغط عليها. Placez le curseur au début dans la liste. وغادي نبالي تنسمع كلاسي. À la fin. كلاسي لو كورسور à la fin. غنضغط عليها Fin de champ. وغادي نمشي Sub-layout. Main-bas. ملي كنضغط عليها كنمشي نكليكي على بلاصه التعديل بلاصه الكتبه باش تخرج ليا الكلافي. Backspace. نمحي تي. T a bien été supprimé. ها هي تي تمحات. A a bien été ا supprimé. تمحات. D a bien été دي supprimé. تمحات. دابا غادي نعوضها باكس C. V. X. اكس X. N. M. ام M. V. C. Modifie F. اف. F. وغنبالي Annuler. Bouton. OK. تنسمع اوكي نكليكي عليها. Keyboard closed. File Manager HD. Ouvrir le tiroir de navigation. اذا نمشي للثانيه. Rechercher. Bouton. Grille. Liste. Bouton. Autre option. Bouton. Component. Appareil. Arabicler la puce. Arabicler la puce. Ara. Speech. Component. CLC. اذا هاد الاولى عودنا عدلنا عليها. Mon cocher. الثانيه CLC. عدلنا عليها. Mon cocher. الثالثه غنسمعوا غادي يقول في الاخر غيقول بوان اكس ام اف. 75 MRF 22-22-02-02-PM4.xmf 2,0 سمعتم؟ بوان ميجابايت. اكس ام اف. اذا نمشيو للثالثه الرابعه. Mon cocher. الرابعه حتى هي غادي نعدلوا عليها. Plus ordre. نمشيو لبلوس Déta. Zip. Renommé. رينومي. Sims-Balaïla-Bas. Menu contextuel local. Option de modifier. Placez le curseur à la fin. كلاسي لو كورسور على فاه. Keyboard open. Point subtil. Backspace. T a bien été تي supprimé. تمحات. A ا D a دي. bien été supprimé. اذا غادي نمشي نكتب N. M. ام M. C. عفوا Backspace.
M a bien été. X C. Charlie. X. X Backspace. Comma. Masquer le clavier. N. M. M M. F. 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 Annuler. OK. OK. Keyboard closed. File Manager HD. Ouvrir. Rechercher. Grille. Liste. Bout. Composant. App. Arabic clé. Ara. Speech. Composant. CLC. Non coché. الأولى Non coché. الثانية Non coché. الثالثة الرابعة Case à cocher. شوفوا حتى هي Uselect-Laila-DRIK 80 point date 3,43 MB 18 mars 2019 15h54 RW. Non coché, case à cocher. La-DRIK 80-1175 MRF 22-1175-02.xmf 37,87 MB. Non coché. Uselect-Laila-DRIK 80 point date 3,43 MB 18 mars 2019 إذن 15h50. Non coché. نعدلوا على الأخيرة. Plus. 5 éléments affichés. Détails dans la liste. Zip. Renommé. Menu contextuel local. Placez le curseur à la fin. Classer le curseur à la fin. Fin de champ. Keyboard open. Backspace. T a bien T été تمحات Backspace. A a bien A été تمحات D a bien D été تمحات. supprimé. إذا غادي نعوضوها X. بإكس X. N. M. M M. F. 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 Annulé. OK. OK. Keyboard closed. إذا File Manager HD. Ouvrir le tir. Composant. Appareil. Si. Non coché. Case à cocher. Uselect-Laila-D. Non coché. Hors de la liste. Non coché. Uselect-Laila-DRIK 80.xmf 3,43 MB. إذا هاد الخمسة كاملين عدلنا عليهم في كومبونو. Speech. Appareil. دابا غادي نمشيو للفي. Arabic les lab. Arabic. Speech. Appareil. Autre option. Bouton. Arabic. Arabic. Ara. Speech. Component. Non coché. Kazakh. VE. دابا نمشيو للفي. VE. Appareil. Hors de la هادي liste. فيها غير وحدة غادي Arabic. Arabic. Ara. Speech. VE. VE-bas pipeline-bas RW-bas Laila-bas 22-bas DRIK 80-bas 1175 MRF 22.HDR 2,80 KB 18 mars 2019 15 HDR. هادي غادي نمحيوها. غادي لا Plus. بليس 5 éléments affichés. Détails dans la liste. Zip. Renommé. غونومي. VE- Menu contextuel. Placez le curseur à la fin. كلاسي لو كورسور على فان. غنضغطوا على الكتبة باش تعطينا الكلافي. Backspace. R a bien été supprimé. اغ محيناها. D a bien été supprimé. في H a bien été H. supprimé. اش بي ار خصنا نمحيوها باش كنعوضوها بالجي. J. H. J. جي ديال جمال اللي حدا اللي تابعه اش. جي Roméo. E. اه تي R. T. T. جوت جي او تي. Annulé. OK. Bouton. نديرو اوكي. Keyboard closed. دابا حنا Manager HD. الصوت ديال ليلى عدلنا عليه. غادي نمشيو لصوت اخر. VE. Un élément. Non coché. Case à cocher. Ara. Appareil. Hors de la liste. Arabic les la plus. Appareil. Download.
Arabique les la plus, un Arabe. Vocalise Rex, appareil. Speech Tariq, un élément. نمشيو للطريق Speech Tariq, appareil. نبقاو نباليو حتى نسمعو. Vocalise. Speech Tariq, 2 éléments, 18 mars 2019. اذا هذا عطينا فيه 2 زيليمون ندخلوا ليه Speech Tariq, نكتشفوه حتى هو. Download. Speech Tariq. Component, 5 éléments, 18 mars. اذا هذا ديريكتومون عطانا كومبونون Mon cocher, casa coche. VE, un élément. او في. Mon cocher. Component, 5 éléments. اذا ندخلوا الكومبونون. Component, appareil, hors de la liste. Tariq. Speech Tariq. Component. CLC-ARW-CFG 3.date 4, mon cocher 4 اذا نمشيو حتى هو نمحيو ليه. plus hors de 5 ans zip renommé renommé CLC-ARW- menu contextuel local. Placez le curseur à la fin. Fin de champ. Keyboard open point sub-back. D a bien été حنا محينا التي A a bien été supprimé. D a bien D. été C. Charlie X كتبوا اكس M ام M G G F F اف. annulé. OK. اوكي Keyboard closed. Film. Grille. Component. Speech Tariq. Speech Tariq. Component. CLC-. Mon cocher. Mon cocher. Cocher. ليليمون الثاني. Plus ordre. 5 éléments. Renommé. CLC. Menu option de modification. Annuler. Bouton. Commencer la sélection dans la liste. CLC-RW. Menu contextuel local. Option 2. Placez le curseur au début. Placez le curseur à la fin de champ. Keyboard open point sub-l backspace. T a bien été. Backspace. A bien été supprimé. D a bien été supprimé. X. X. N. M. M. F. F. Annulé. OK. Bouton. Keyboard closed. File Manager HD. Rechercher. Autre option. Speech. Speech tab. Component. CLC. Mon coche. CL. Mon coche. Finstier. Mon cocher. Cocher. Plus ordre. 5 éléments. Zip. Renommé. Fins-batterie. Menu contextuel. دابا انا كنطلع من الفوق لتحت باش تعطيني ميني كونتكستوال لوكال. Placez le curseur au début. Placez le curseur à la fin. Fin. Subtirel backspace. D a bien été supprimé. D a bien été supprimé. C. Charlie X. X. N. M. M. F. F. Annulé. OK. Keyboard closed. File Manager HD. Ouvrir le component appareil. Vocalise. Speech. Mon cocher. CLC-RW- Mon cocher. Mon cocher. Mon cocher. Sims-Tariq-Full-VSSQ5-F22.date 84, mon cocher. Uselect-Tariq. Mon cocher, casa cocher. Mon cocher, casa cocher. Sims-Tariq. Mon cocher. Sims-Tariq-Full-VSSQ5-F22-PMK.XMF 1, mon cocher, casa si. Mon cocher. Hors de la liste. Composé.
Component, appareil. Vocalise Rex. Speech Tariq, appareil. Download. Vocalise Rex. Speech Tariq. Speech Tariq. Component. Non coché. VE, un élément. Non coché, case à cocher. VE. Non coché. Component. Component, appareil. Sims-bata. Non coché. Sims- non coché. Uselect-bata. Non coché. Hors de la liste. Non coché. Uselect. Non coché. Hors de la liste. Component, appareil. Component, appareil. Uselect-batarik-bas full.dat. Non coché, case à cocher. Non coché. Hors de la liste. Non coché. Uselect- non coché, case à cocher. Hors de la liste. Vocalise Rex. Speech Tariq. إخواني هذه تعكست ليا. Non coché. Hors de la liste. Non coché, case à شوفوا cocher. Plus hors de la liste. شوفوا هذه 5 éléments affichés. Détails dans la liste. Zip. Renommé. Uselect. Menu contextuel. Placez le curseur. Début de champ. Plus. 5 éléments affichés. Zip. Renommé. Uselect-batarik-bas full.dat. Navigation. Option de modification. Menu contextuel local hors de la liste. Option de modification. Placez le curseur. Placez le curseur à la fin. Fin de champ. Keyboard open. Backspace. T a bien été. Backspace. A bien. D a bien été supprimé. X. نعوضوها بإكس. X. Période. M. M. M F. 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 Annuler. Bouton. OK. Keyboard. دابا بقات لينا وحدة. File Manager HD. Ouvrir. Uselect-bat. Non coché. Hors de la liste. Non coché. Case à cocher. Uselect-batarik-bas full.xmf. 3. Non coché. Sims-batarik-bas full-bas VSSQ5-bas F22.dat. 80. Non coché. هذه اللي تعكست. Hors de la liste. File Manager. CLC-RW-Tarik-C. Non coché. Case à cocher. Sims-bas. Non coché. Sims- non coché. Uselect-batarik. Non coché. Hors de la liste. Non coché. Uselect. Non coché. Case à cocher. هذه ما بغاش تكوشة. Sims-batarik. Non coché. Sims- plus. إذا بقيت 5 éléments affichés. Détails dans la zip. Renommé. بقيت ضاغط عليها جوج ضغطات ومدة طويلة عاد تكوشات ليا. VSSQ5-F. Option de modification dans la liste. Placez le curseur. Placez le curseur à la fin. Fin de champ. Keyboard open. Backspace. T a bien. Backspace. A bien. D a bien été. إذا X. نعوضوها بإكس. M. M M. G. F. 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 Annulé. OK. أوكي. Keyboard closed. File Manager HD. نشوفوها واش تقادات. Non coché. Hors de. Non coché. Uselect. Non coché. Sims-batarik-bas full-bas VSSQ5-bas F22.xmf. إذا هذه تقادات. دابا بقات لينا Appareil hors. Download.
Tariq, appareil. Storage. Émulative. 0. Download. Vocalise. Speech Tariq. Speech Tariq. Component. Non coché. VE. Un élément. بقات لينا في اولا في ندخلوا ليها فيها غير انوليمون وحده. Speech. Speech Tariq. VE. VE. Non coché. Coché. Plus. بليس 5 éléments à zip. Renommé. غونومي. Menu contexte. Placez le curseur à la fin. Fin de keyboard open point subtiret backspace. R a bien اذا غادي نمحيو ار backspace. D a bien été supprimé. بي H a bien H. été supprimé. وغادي نعوضوها بالجي J. H. J. جي J. F. R. E. اه E. R. T. تي. T. Annulé. OK. اوكي Keyboard closed. VE appart. Download. Speed. VE. V. Non coché. Case à cocher. V-bas. نسمعوها. -bar tarif -bas 22 full -bas VSSQ5F22.jet 2,5 بوان جيت. اذا Non coché. عدلنا دابا على جوج الاصوات عربيه. Appareil. نمشيو Speech Tariq. Appareil. Émulative. Vocalise. Speech Tariq. Un élément. Non coché. Thomas. Un élément. اذا 18 صوت فرنسي توماس. VR. ندخلوا ليه Thomas. Appareil. Hors de la ligne. Speech. 2 éléments. Non coché. Speech. 2 éléments. اقتربت صلاة العشاء. الله اكبر. اذا حتى هو عندنا فيه دو زيليمون. ندخلوا ليه Speech. 2 éléments. Speech. Appareil. VE. Un élément. Non coché. Component. 5 éléments. اذا هذا عندنا جوج الاصوات الفرنسي وديال الطريق ماشي بحال ديال ليلى. ليلى كنلقاو فيها دوسي في قلب دوسي. هذا ديريكتومون كيعطينا كنكليكيو عليه كيعطينا كومبونون VE. او في. Non component. اذا ندخلوا للكومبونون. Component. Appareil. CLC-F. Component. Hors de. C. Non coché. Coché. نديروا نفس العمليه. Plus. Hors. 5. Détail. Zip. Renommé. CLC-FRF-C. Option 2. Placez le curseur à la fin. Fin de champ. Keyboard open point subtil. Backspace. T a bien été Backspace. A bien été. D a bien été supprimé. اذا دات كنمحيوها دي ا تي اولا بالعكس تي ا دي. عفوا Backspace. Z A X اكس X N M ام M G F اف. F. Annulé. OK. Keyboard closed. CLC-FR. Non coché. 4. CLC. Component hors de la. CLC. Non coché. CLC. Non coché. اذا نمشيو للثانيه Coché. Plus. hors لوبسيون de la- الثانيه. اذا كما سبق الاشاره عندنا 5 عدلوا عليهم كاملين. Renommé. CLC. Menu contextuel. Navigation. Option 2. Placez le curseur à la fin. Fin de champ. Bien été. Backspace. D a bien été. اذا D. Del X. نعوضهم باكس N. M. ام M. F. اف. F. Annulé. OK. اوكي Keyboard closed. 6-bas Thomas. Non coché. CLC-bas. Non CLC. Component. Hors. Non coché. Non coché. Non coché. Non coché. Coché.
Plus ordre. 5 détail. Zip. Renommé. Renommé. Sims. Menu contextuel local. Option. نكليكيو على اوبسيون. Placez le curseur à la fin de champ. كلاسي لو كورسور على فاه. نكليكيو على بلاصة الكتبة. Backspace. نمحيو دي A. دي Z. X. اكس نعوضها باكس N. M. ام M. G. F. اف نديرو اوكي. Annulé. OK. Keyboard closed. Sims-Batoma. Sims-Batoma. Mon cocher. Case à cocher. Cocher. Plus hors de 5 éléments affichés. Renommé. Sims-Batoma-DRIK 80-1000. Navigation. Option de modification. Placez le curseur à la fin. Fin de champ. Keyboard open. Sub-layout. Backspace. D a bien D a bien été إذن supprimé. دات كنمحيوها X. نعوضها باكس N. M. ام M. G. F. اف F. Annulé. OK. ونديرو اوكي. Keyboard closed. Sims- mon cocher. Use elect- mon الاخرى cocher. في الكومبونون La liste. 5 éléments. Renommé. كليكيو على رونومي. Use elect-batoma-bat. Menu con. Placez le curseur à la fin. Fin de champ. Keyboard open. Subtil. Backspace. D a bien été su. Backspace. D a bien été. X. نكتبو اكس N. M. ام M. F. اف F. Annulé. OK. اوكي. Keyboard closed. اذا Sims-bat. Use elect. Hors de la liste. اذا نمشيو دابا لجي. Appareil. VE, un élément. VE, appareil. Données. Vocal. Thomas. Speech. VE. VE-bas. Mon cocher. Cocher. Plus. 5 éléments affichés. Zip. Renommé. VE-bas. Menu contexte. Placez le curseur à la fin. Fin. وغادي نمحيو Open. Sub-layout. Backspace. R a bien ار D a bien été. بي H a H. bien été supprimé. ونعوضوها H. O. J. جي J. اه E. D. دي. Les boutons. Modification en cours. V-bas pipeline-bas FRF-bas Thomas-bas 22-bas Drica 80-bas 175 MRF 22.jet. Zone 2. إذن Annulé. OK. Bouton. Keyboard closed. File manager HD. إذن إخواني أخواتي تمت العملية ديال التعديل على الأصوات اللي بغينا. بقات لنا المرحلة الثانية إن شاء الله بعد الفاصل.
إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عدنا بحول الله وقوته. إذن إليكم تتمة الشرح في هاد تتمة ديال هذا الشرح ديال إضافة الأصوات أو لا دمج الأصوات مع سمارت فويس. نحتاج لتطبيق أبيكا إديتور. بسم الله. Calculatrice. Application d'annonce d'appelant. APK Extractor. APK Editor Pro. APK Editor Pro. غندخلوا ليها. Please install it from Google Play. Revenir en haut de la page. Bouton. إذن غادي نباليو طبعا من اليسار إلى اليمين. Paramètres. About. Sélectionner APK depuis les fichiers. Sélectionner APK depuis le fichier. إذا غندخلوا ليها باش تلوحنا الستوكاج د لاباري، وغنقلبوا على الدوسي اللي حاطين فيه الفوكاليزر اكس. إذا كما سبق الذكر حطوه في داونلود. APK Editor Pro. وغادي نمشي نقلب على سمارت فويس. Vocaliser. Zone de modification. Rechercher. Bouton. Storage. APK Editor Pro dans la liste. APK Editor Pro. Vocaliser X. إذا ندخل الدوسي ديال فوكاليزر اكس بعدا نمشي نقلب على سمارت فويس. APK Editor Pro. Smart Voice-V2 8.4.app. Smart Voice. إذا ندخل ليه. Édition complète R-COMPILER ressources. إذا ملي كندخل ليه اوتوماتيكمون كيلوحني في الخاصية اللي غادي ندخل ليها. نعاودها لكم باش تسمعوها. Édition complète R-COMPILER ressources. إديسيون كومبليت. غندخلوا ليها Annuler. وغادي نقلبوا على Smart Voice TTS. Build bouton. Add language. Nom coché. Fichier. Case d'options. غادي نمشيو الفوق لاطوش ديال الهوم غنلقاو فيشي، غنضغطوا عليها. طبعا غادا تجي Case d'options. غتجي مباشرة حدا الشين Nom coché. Fichier. فيشي. Case d'options. ندخل ليها. Please non click at Dex-plus grand Smalito Edit. Coché. وغادي نفاليي. Nom coché. Manifeste. Smart Voice. APK Editor Pro. Nom coché. Case à cocher. APK Editor Pro. A7. APK Editor Pro. A7. نفاليي حتى نلقى اسات. ها هي سمعوها عاوتاني. APK Editor Pro. A7. اسات. غنكليكي عليها Nom coché. وغنقلب على Nom coché. Case à cocher. APK Editor Pro. Vocaliseur. فوكاليزر. غندخل ليها G. وغادي نبقى نفاليي. Nom coché. Case à cocher. APK Editor Pro. Nom coché. APK. Nom coché. APK. Nom coché. APK. Nom coché. APK. Nom coché. Image view Dex de Smally. Bouton hors de la liste. حتى نسمع ايماج اوفيو. Image view Dex de Smally. Bouton hors de la liste. دو ايماج اوديو في دو سمالي. Image view Dex de Smally. ايماج اوديو في دو سمالي. هادي منين نسمعوها غادي نباليو حتى غنباليو غير مره واحده باش غادا تجينا واحد لوبسيون ما كينطقاش الطولك. هادي انا باليت فيبرا ليا التليفون في يديا ولكن الطولك ما نطقهاش. هادي غادي نضغطوا عليها. هادي فيها اش كيقولوا ليها
اوتر فيشي، غندخل ليها. Storage émulative 0. وهذه منين ضغطت عليها لاحتني للستوكاج د لاباري. غادي نمشي عاوتاني نقلب على دونلود، الدوسي اللي حط فيه الفوكاليزر اكس. Android dans la liste. APK Editor Pro download. دونلود غندخل ليها، نمشي نقلب على الدوسي ديال فوكاليزر اكس، Vocalizer X. ندخل ليها وغنمشي نقلب على الاصوات اللي حط تمايا. Arabic Clé la plus. ها هي ارابيك، ندخل ليها. APK Editor Pro. APK Editor Pro. Arabic Clé la plus. غادي نكليكي عليها Annuler bouton. APK Edit. وغادي نمشي نقلب على APK Editor Pro. اغا، غنكليكي عليها. بالنسبه للاخوان الاصوات كلها وشنو يعطيه، على اي خصنا نقلبوا على Ajouter un fil. APK Editor Pro. Speech. خصنا نقلبوا على سبيتش. ندخلوا للسبيتش، نقلبوا على كومبونون، Component. ندخل ليها وغادي نباليي. CLC-BAR. APK Editor Pro. CLC-BAR. APK Editor Pro. اذا ملي كنسمع ابيكا ايديتور برو وكيسكت نباليي. CLC-BAR W- هذه غادي نكليكي عليها باش نكوشيها. وعقلوا ما خصنا نتخطاو حتى شي اوبسيون. Fichier ajouté. CLC-BAR اذا ها هو قال لي فيشي اجوتي. دابا اش غادي ندير؟ غادي نحط صبعي، غادي نحط صبعي وسط الشاشه لتحت تنسمع. Cocher. Image view Dex 2. عاوتاني نسمع ديك ايماج فيو ونباليي باش نسمع، باش هذاك لوبسيون اللي ما كينطقهاش الطولك نكليكي عليها ونعاود نمشي نباليي. Dans la liste. نفوت هاد ابيكا ايديتور برو، CLC-BAR W. هادي فعلناها. نباليي الثانيه، CLC. انا كليكيت عليها. Fichier ajouté. اذا هو قال لي فيشي اجوتي. عاوتاني نحط صبعي تنسمع ايماج فيو نباليي، ما ينطقاش ليا الطولك نكليكي نباليي عاوتاني. APK Editor Pro. Dans la liste. ننتقل لي ابيكا ايديتور برو. APK Editor Pro. CLC-BAR هذه الاولى W- فعلناها، APK Editor Pro. الثانيه CLC-BAR فعلناها، APK الثالثه Editor غنكليكي Pro. عليها. Fichier ajouté. اذا قال لي فيشي اجوتي. انا نعاود نفس العمليه، غنحط صبعي لتحت شويه نسمع ايماج نباليي، ما غينطقش ليا الناطق نكليكي عليها. Storage émulative. APK Editor Pro. Dans la liste. ابيكا ايديتور برو APK الاولى Editor Pro. فعلناها، APK الثانيه Editor Pro. فعلناها، APK الثالثه Editor Pro. فعلناها، الرابعه غنفعلوها نكليكي عليها. Fichier ajouté. Fichier ajouté. Zone de modification. Image view Dex. اذا نقوموا بالعمليه تنمشيو Storage. APK Editor Pro. Dans la liste. APK الاولى، Editor. الثانيه، APK الثالثه، APK الرابعه، APK الخامسه. Editor Pro. Uselect-. Fichier ajouté. فيشي اجوتي. دونك هنا كملت 5 ديال لي زيليمون. Image view Dex 2 Small. نكليكي Émulatif. APK Editor Pro. Dans la liste. ابيكا ايديتور برو، غنكليكي عليها باش يخرجني من اوبسيون كومبونون. المهم ندير واحد التجربه على شي وحده في هادو باش تسمعوا شنو غادي يقول لي. CLC-BAR W. هذه الاولى اللي فعلت مثلا غلطت وبغيت نتاكد واش نفعلها ولا لا. ها انتم غادي تسمعوا. Check A7 Check. Vocalizer bar oblique CLC-BAR CFG 3.xmf existe déjà. اكزيست ديجا. اذا نفعلها.
انا كليكيت دابا على Storage émulatif. لا توش اللي ما كينطقش الطولك، وغادي نمشي نقلب على ابيكا، Dans la liste. نكليكي عليها باش يخرجني من كومبونون. APK Editor Pro component. انا خرجت منها APK Editor Pro VE. في غندخل ليها باش نفعل هذيك لوبسيون اللي فيها Annuler bouton. Annuler. APK Editor Pro V-bas pipeline. APK Editor Pro. APK Editor Pro V. Fichier ajouté V-bas pipeline. إذن أنا فعلت لوبسيون اللي كاينه في ونخرج. Image Videx de Smally bouton. كما قلت لكم دائما كنقوم بالعمليه ديال البلاصه اللي ما كنطقش ليا الطولك، كنكليكي عليها ونمشي نقلب على ابيكا، Storage APK Editor Pro dans la liste. نكليكي عليها باش يخرجني لبرا، نكليكي عليها مره اخرى، APK Editor Pro Speech. APK نكليكي عليها مره اخرى باش نخرج، باش نمشي للصوت الاخر. ARA. نكليكي على ابيكا ايديتور برو باش نخرج، باقي ما خرجتش. دابا كنظن بان انا خرجت. APK Editor Pro Arabic clé la plus. Annuler bouton. اذا باقي ما خرجتش، APK Editor Pro. نكليكي عليها، APK Editor Pro Arabic clé la plus. APK Editor Pro Speech Tariq. اذا نمشي للصوت العربي الثاني، قول ليها نمشي نقلب على Annuler bouton. Annuler. APK Editor Pro Speech Tariq dans نكليكي على سبيتش باش تعطيني جوج ديال لي زوبسيون كومبونون او في. component. نكليكي عليها ونمشي نفعل 5 ديال لي زيليمون اللي كاينين. CLC-bas. APK Editor Pro CLC-bas. APK Editor Pro. نسمع ابيكا ايديتور برو ويسكت، نباليي APK Editor Pro CLC-bas RW. اذا نكليكي عليها 2 مرات باش تفعل. Échec A7 barre oblique vocaliseur barre oblique CLC-bas CFG 3.xmf existe déjà. هذا قال لي اكزيست ديجا، ما عرفتش كيفاش، المهم على عين Smally. خرج. Storage émulative 0 download vocaliseur. APK Editor Pro dans la liste. APK Editor Pro CLC-bas. هذا الاول قال لي اكزيست ديجا، نشوف الثاني. APK Editor Pro. Fichier ajouté CLC. اذا قال لي فيشي اجوتي، Image Videx 2. نكليكي على البلاصه اللي ما كينطقش ليا الناطق، Storage et APK Editor Pro dans la liste. نباليي. APK Editor Pro CLC-bas. هذا قال لي فعل، هذا فعلناه. ثالث نكليكي عليه، اذا قال لي فيشي اجوتي، Image Videx. نكليكي على هذا، نمشي عاوتاني نباليي. Storage émulative. APK Editor Pro dans la liste. ابيكا ايديتور برو APK الاولى، Editor. الثانيه، الثالثه، الرابعه، نضغط عليها. Fichier ajouté. فيشي اجوتي، Image Videx 2. نكليكي على البلاصه اللي ما كينطقش ليا الناطق، ونمشي عاوتاني نحسب. Storage. APK Editor Pro dans la liste. ابيكا ايديتور برو الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه، الخامسه، نضغط عليها. Fichier ajouté. فيشي اجوتي، Image Videx 2 Smally bouton. نكليكي على البلاصه اللي ما كينطقش ليا الناطق، نمشي نتاكد من هذيك الاولى. Storage et APK Editor Pro dans la liste. APK Edit. Échec A7 barre oblique. اذا قال لي هادشي، Échec A7 barre oblique. Image Videx 2. اذا نكليكي على البلاصه اللي ما كينطقش ليا الناطق، ابيكا ايديتور برو، نكليكي عليها باش نخرج من APK كومبونون. Editor Pro dans la liste. Component. APK Editor Pro VE. ندخل لهاد في، APK Editor Pro. APK Editor Pro V-bas. نكليكي على هادي. Fichier ajouté اذا
Image view text. نكليكي على البلاصه اللي ما كينطقش ليا الناطق، كليكي على APK Editor Pro Dans la liste. باش نخرج منها نمشي للصوت الفرنسي. Speech Tariq. Annuler. Bouton. APK. APK Editor Pro. Arabic clé la plus. APK Editor Pro. Speech Tariq. APK Editor Pro. Thomas. اذا ندخل للصوت الفرنسي. Annuler. Bouton. Annuler. APK Editor Pro. Speech. Dans la اذا liste. عطاني سبيتش نكليكي عليها نمشي للكومبونون، APK Editor Pro. Component. ندخل ليها ونفعل هذوك الخمسه حتى هما. APK Editor Pro. CLC. APK Editor Pro. CLC-by. APK Editor Pro. اذا حتى ينطق ليا APK Editor Pro عاد نباليي CLC-by. نكليكي عليها Fichier ajouté. فيشي اجوتي، نمشي نكليكي على البلاصه اللي ما كينطقش ليها الناطق. APK Editor Pro. Dans la liste. APK Editor Pro APK هذه Editor الاولى Pro. فعلناها، APK الثانيه Editor حتى هي Pro. نفعلوها. Fichier ajouté. CLC. Image view text. نكليكي على البلاصه نمشي نقلب على APK Editor Pro. APK Editor Pro. Dans la liste. الاولى فعلناها، الثانيه فعلناها، الثالثه نفعلوها حتى ينضغطوا عليها. Fichier ajouté. Sims-bateau. ملي كيقول لي فيشي اجوتي كنعرفوا بان يلا فعلناها. Image view text. نمشيو APK Editor Pro. Dans la liste. الاولى فعلناها، الثانيه فعلناها، الثالثه فعلناها، الرابعه حتى هي غادي نفعلوها. Fichier ajouté. فيشي اجوتي. Image view text. اذا نمشيو عاوتاني APK Editor Pro. Dans la liste. الاولى، الثانيه، APK الثالثه، الرابعه، الخامسه. Fichier ajouté. Uselect-bateau. اذا Image view text. كملنا من كومبونون. Storage émulative. APK Editor Pro. Dans la liste. الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه، الخامسه. Annuler. Bouton. اذا Hors de la liste. كملنا. APK Editor Pro. Dans la liste. نكليكيو على APK Editor Pro باش تخرجنا نمشيو لفي APK Editor Pro. Component. APK Editor Pro. VE. في ندخل ليها APK نمشي Editor Pro. APK Editor Pro. V-BAPI. كليكي عليها Fichier ajouté. فيشي اجوتي، Image view text. نشوف واش باقا شي APK حاجه. Editor Pro. Dans la liste. APK هذه Editor Pro. فعلناها Annuler. صافي. Bouton. اذا كملنا. APK Editor Pro. دابا بقات المرحله الاخيره، نكليكيو على APK APK Editor Pro. Arabic clé la plus. APK Editor Pro. Speech Tariq. APK Editor Pro. Thomas. APK Editor Pro. Smart Voice-V2 8.4.app. Annuler. Bouton. نبقى نبال. Storage émulatif. APK Editor Pro. Dans la liste. Ajouter un fichier hors de la liste. حتى خصني نسمع واحد النطق. اذا خصني على ما اعتقد نكليكي على انولي ونمشي نقلب على Build. Bouton. البيلد. انا حطيت صبعي الفوق حتى سمعت بيلد، هذه هي اللي غادا تجمع لينا هاد العمليه اللي درنا كامله. اذا نكليكيو عليها. Étape 1,5. Signature. وطبعا اخواني اخواتي خص السمارت فويس ما يكونش عندنا في البورطابل، نكونوا ديزانستالينو وكنتسناو حتى يتجمعوا الاصوات ويتحطوا في السمارت فويس، وكيعطينا تيليشارجي وانستالي. وملي كيتانستالا كيعطينا اوفغيغ
ندخلوا ليه من اوفغير. والعمليه ديال الكونفيغوراسيون ديال السمارت فويس راه الكل ولا عارفها. اذا انتظروا دابا لحظات بيد ما نباليو نشوفوا. Étape 1/2, signature. اذا باقي كيتجمع، Photo background, bouton. باقي كيتجمع. انتظروا لان الفيشي كبير، راه تقريبا فايت 180 مو. كيتعطل في التحميل ديالو. نباليو ونشوفو. اذا عطينا فيرمي، Installer, bouton. انستالي، Supprimer, bouton. سوبريمي. هاد سوبريمي الا بغينا حيت انا ديجا عندي مانستالي سمارت فويس، خصني نخرج باش نسوبريمي سمارت فويس اللي عندي اللي كنت خدام به من قبل. اذا الا ما كانش عندكم سمارت فويس محطوط في البورتابل، يكفي انكم تنستالي وتتبعوا الخطوات حتى يتانستالا ويعطيكم اوفغير. كتكليكيو على اوفغير وكتمشيو للسيتينغ وكتبعوا المراحل ديال الكونفيغوراسيون ديال السمارت فويس. اخواني اخواتي، الى هنا استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.